Helo a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru ar gyfer Ffiseg Uwch Gyfrannol. Rydym yn edrych dros y testyn 2.5 sef Priodweddau Tonnau. Yn y fideo yma, cynnwys fydd canlynol. Yn gyntaf, dyn ni am edrych ar ddiffreithiant. Dyn ni am edrych ar egwyddor arosodiad ac ymyriant, boed hynny yn ymyriant adeiladol neu'n dinistriol. Dyn ni'n mynd i gymharu tonnau cynyddol a thonnau unfan. Dyn ni yn mynd i edrych ar ffynonellau dwbl o donau, ac i orffen, dyn ni'n mynd i fod yn astudio'r gratin diffreithiant. Felly mae gennym ni ddigon i drafod o fewn yr uned yma. Gan i ddechrau gyda diffreithiant. Diffreithiant ydy'r broses o flaen donau neu o donau yn gwasgaru pan maen nhw'n cael eu gorfodi i pasio trwy holl neu fwlch. Mae o fel arfer yn troi'r blaen donau sydd cyn y diffreithiant yn rhai syth, a wedyn yn dilyn y diffreithiant, mae'r blaen donau wedyn yn dueddol o fod yn rhai cylchol. Dyma chi esiampl o diffreithiant. Ar yr ochr chwith, mae gennym ni rhyw fymryn bach o wasgariad neu rhyw fymryn bach o diffreithiant, ond sylwch, pan dyn ni'n gwneud yr holl yn fwy cul fel yn y llun ar y dde, mae hwnna yn dueddol o gynyddu effaith y gwasgariad. Fodd bynnag yn y fan hyn, mae hwn yn rhywbeth tebyg efo tonnau golau. Ar y chwith, mae gennym ni don golau lliw glas, lle mae'r tonfydd yn dueddol o fod yn fyrrach, ac ar y dde mae gennym ni ton o golau coch, sydd yn amlwg efo tonfedd uwch, a mae hwn yn trio dangos pan ydych chi'n cynyddu tonfedd y tonnau, mae hwnna yn dueddol o gynyddu hefyd effaith y gwasgariad neu effaith y diffreithiant. Felly, i grynhoi, i gynyddu diffreithiant, mae gennym ni ddau opsiwn. Unai fedrwn ni gynyddu maint yr holl, neu fedrwn ni gwneud neu gynyddu be di tonfedd y tonnau. Yn y ddau achos, mi fydd hwnna yn cynyddu be ydy'r cynyddu effaith y diffreithiant. Reit, y peth nesaf i drafod ydy egwyddor arosodiad. Nawr, efo egwyddor arosodiad, y diffiniad ydy, os yw dau neu fwy o donau yn yr un lle ar un yn yr un pryd, bydd cydeffaith y dadleoliad yn hafal i swm fectoraidd y dadleoliadau unigol. A mae'n bwysig i chi gofio a dysgu yr egwyddor arosodiad ar gyfer eich arholiad. Mae o'n swnio braidd yn gymleth, ond y gwir ydy mae o yn llawer haws mewn gwirionedd. Nawr, yn yr enghraifft gyntaf yma, dyn ni'n gallu gweld bod gennym ni ddwy don, a mae'r don ar y chwith yn symud i'r dde, mae'r don ar y dde yn symud i'r chwith, a wedyn yn y llun yn y canol, dyn ni'n gallu gweld bod y ddwy don yn gorlapio, a maen nhw yn union yr un lle ar un yn yr un pryd. Na gan bod y ddwy don yn ymyru yn fanau, a mae'r ddau ohonyn nhw efo dadleoliad tuag i fyny, dyn ni yn gallu cyfrifo cydeffaith y dadleoliad trwy adio y ddau ddadleoliad gyda'i gilydd. A dyn ni'n galw y math yma o ymyriant yn ymyriant adeiladol. Yn groes i hynny, yn y llun yma, dyn ni'n gallu gweld unwaith eto mae gennym ni ddwy don fama sydd wedi cael ei labelu yn tonnau A a B, ond mae'r rhain yn dadleoli i gyfeiriad y dirgrwys. So felly pan mae'r ddau yn cwrdd yn y canol ac yn arosod, dyn ni'n gallu gweld wedyn bod dadleoliad y ddau mae angen tynnu un oddi ar y llall, a felly fysa dadleoliad cydeffaith yn 0. Dyn ni'n galw y math yma o ymyriant yn ymyriant dinistriol am resymau amlwg. Reit, y peth nesaf i ni drafod ydy tonnau cynyddol. Nawr, tonnau cynyddol yn Saesneg ydy progressive waves. Dyma di'r math o don sydd yn trosglwyddo egni i ffwrdd o ffynhonnell, a dydy'r don ei hun, dydy o ddim yn dychwelyd, neu dydy'r egni ddim yn dychwelyd. Mae o'n dechrau mewn un man, mewn ffynhonnell, a mae'r egni yn gwasgaru. Yn groes i hynny, mae tonnau unfan, sef tonnau yn Saesneg stationary waves o standing waves, fedrwch chi ddadlau bod term Cymraeg yn gwneud symwyr gan fod o'n tonnau sydd yn aros mewn un man. Na, pan bydd ton gynyddol yn symud o ffynhonnell ac yn trafeilio gan i ddeud i'r dde, so yn ein enghraifft ni fama, dyn ni'n gallu gweld bod gen ni ton glas sydd yn trafeilio i'r
i'r dde, pan mae hwnna wedyn yn taro yn erbyn y rhwyster adlewyrchol ac yn dychwelyd yn dod yn ôl, yna mae'r don glas sydd yn symud i'r dde, mi fydd hwnna yn gorlapio wedyn efo'r don goch sydd wedi adlewyrchu ac yn symud yn ôl i'r chwith. Felly mae gennym ni ddwy don o union yr un osgled mwy neu lai. Mae gennym nhw union yr un tonfedd, mae gennym nhw union yr un amledd, a mae'r naill a'r llall yn symud i gyfeiriad y dirgroes, ac yn amlwg felly mae nhw yn mynd i gorlapio. Mae hwn yn golygu mae gennym ni'r potensial i ffurfio ton unfan. Felly, os dyn ni efo, os dyn ni'n addasu beth i amledd y ffynhonnell tonnau, fel bod tonfedd y tonnau dyn ni'n creu yn bod y pellter rhwng ffynhonnell o tonnau ag y pwynt sydd yn adlewyrchu'r tonfedd yn ôl, os ydy y pellter yna yn hafelu niferoedd cyfan o hanner tonfeddi, yna, dyn ni'n mynd i ffurfio ar hyd y llinyn, enghraifft, dyn ni'n mynd i gallu llunio ton unfan. Nawr, gai bwysleisio, mae'r hyn sydd yn digwydd i ffurfio ton unfan yn braidd yn gymleth. Be sydd gennym ni o hyd ydy dwy don sydd yn symud, ond bod un yn symud i ryw gyfeiriad yn adlewyrchu, a wedyn yn adlewyrchu nôl i'r cyfeiriad dirgroes, a mae hwn yn digwydd yn parhaus. A mae yn gyson felly gymysgedd o ymyriant adeiladol ac ymyriant dinistriol yn ffurfio ar hyd y llinyn neu ar hyd y cyfrwng, a mae o'n creu ton sydd yn ymddangos i fod yn llonydd, ac o hynny daw'r enw ton unfan. A fel mae'n dweud yma, y gwir ydy bod rhannau penodol o'r cyfrwng y tonnau maen nhw yn barhaus yn ymyru yn adeiladol ac yn ddinistriol. Nawr, mewn mannau lle mae gennym ni ymyriant dinistriol o hyd, mae o'n mynd i ymddangos fel bod rhannau yna y cyfrwng, neu'r llinyn, enghraifft, yn parhau yn llonydd. Y gwir ydy, mae'r rhannau yna o'r cyfrwng yn parhau yn llonydd oherwydd mae'n wastad ymyriant dinistriol ar y pwyntiau yna. Fodd bynnag, newch chi weld bod neu rannau eraill o'r cyfrwng sydd yn dirgrynu gydag osgledau mawr oherwydd gewch chi yn barhaus ymyriant adeiladol yn y pwyntiau yna, a dyn ni'n galw y pwyntiau yna yn antinodau. Pan welwch chi don unfan ar linyn, fe welwch chi rhywbeth yn debyg i hyn. Ac dyn ni'n gallu gweld yn fama, so mae gennym ni nod yn y pwynt yma. Mae hwnna yn pwynt sydd yn edrych yn barhaus fel bod yn ddi-symud oherwydd mae o hyd ymyriant dinistriol ar y pwynt yna. Dyma chi nod nesaf ymlaen, a dyna chi y nod nesaf ymlaen eto. A dyn ni'n gallu gweld y pellter rhwng un nod ac y nod nesaf ydy hanner tonfedd, a felly mae angen i fynd un tonfedd gyfan, dych chi angen symud ar draws dau nod fel dyn ni'n gallu gweld yn y llun yma. Ond, wrth gwrs, mae o'n bosib i gael ton unfan ar linyn, ond mae o hefyd, cyn ni symud ymlaen, pan dyn ni'n sefydlu ton unfan ar linyn fel dyn ni'n gweld yma, yna mae gennym ni beth ni'n galw yn harmonigau. Nawr, yr harmonig gyntaf, fel dyn ni'n gallu gweld yn y llun top, dyma ydy'r sefyllfa neu enghraifft o don unfan, lle mae gennym ni jyst un antinode yn y canol fan hyn. Erbyn i ni gyrraedd yr ail harmonig, mae hwnna wedyn yn golygu mae gennym ni un antinode fan hyn, a mae gennym ni ail antinode fan hyn. Mae'n ei batrwm amlwg yma rwan pan dyn ni'n cyrraedd y trydydd harmonig. Mae'n golygu wedyn bod ni yn cynnwys 3 antinode fel hyn. Felly, y ffordd orau o wirio pa rif harmonig dyn ni'n trafod ydy cyfri yn nifer o antinodau, a fel dyn ni'n gwybod mae hwn yn cyfateb i'r nifer, y pwyntiau, lle mae gennym ni ymyriant adeiladol yn barhaus rhwng y ddwy don, sef yr un sy'n symud yn ei flaen ac yr un sydd yn adlewyrchu. Rhywbeth arall i fod yn ymwybodol ohono fo, pan ydych chi yn fflicio tant gitar neu pan ydych chi'n pwyso nodyn ar piano, mae'r llinynau yn yr offer yna yma yn
dirgrynu fel petai nhw ar hyd tonunfan. A mae o hefyd yn bosib i gael tonunfan yn ffurfio mewn pibell. Na, da ni'n gallu gweld yma, mae rhan gwaelod y bibell wedi cau, a felly gan fod yr aer wedi cael ei gyfyngu a methu symud, mi fysa yna nod yn ffurfio ar waelod pob un o'r pibellu, ond fe welwch chi bod top pob un o'r 3 pibell yma, mae top y pibellu gyda mae'r top yn agored, a gan fod y top yn agored, mae hwnna wedyn yn golygu bod yr aer yn rhydd i symud, a felly mae o'n bosib i ffurfio antinod ar dop pob un o'r 3 pibell yma, jyst bod rhif yr harmonig yn amrywio, a mae o hefyd gwerth nodi yn y pibell gynta, dyn ni'n gallu gweld ein bod ni dim ond chwarter tonfedd sydd wedi ffurfio, because mae gennym ni, yn fan hyn, mae gennym ni nod ar y gwaelod, a wedyn mae gennym ni yr antinod agosaf fan hyn. So mae hwn yn golygu ein bod ni dim ond wedi cyflawni chwarter tonfedd. Yn yr ail lun, dyn ni wedi mynd o nod ar y gwaelod unwaith eto, ond mae gennym ni nod arall fan hyn, so mae hwn yn mynd â ni at hanner tonfedd, a wedyn mae gennym ni chwarter tonfedd yn ychwanegol. So mae yna tonunfan sydd yn cyfateb i 3 chwarter o donfedd yn yr ail lun, a wedyn y llun ar y dde, mae gennym ni 1 tonfedd gyfan, so ni'n mynd o'r gwaelod, a falle mae gennym ni ein antinod, so mae gennym ni ein nod, draw wedyn i'r nod fama, so da ni 1 tonfedd gyfan i fyny at y pwynt yna, a wedyn mae gennym ni chwarter tonfedd ychwanegol, so mae gennym ni 1.25 o donfeddi wedi sefydlu fel tonunfan yn y bibell ar y dde. Reit, gan i rwan gymharu tonnau cynyddol efo tonnau unfan, achos mae hwn yn gwestiwn all fod braidd yn boblogaidd mewn papurau arholiad. Nawr, dwi'n mynd i ddechrau animeiddiad yma rwan, fel ein bod ni yn isio dechrau yr animeiddiad yma o'r don gynyddol. Jyst yr allan o hwn am eiliad bach. Trio eto. So ni'n dechrau yr animeiddiad. Yna, dyn ni'n gallu gweld bod y don gynyddol yn trafeilio o'r chwith i'r dde. Ag dyn ni hefyd yn gallu gweld, fel dyn ni trafod eisoes, mae cylchoedd neu'r cyfrwng yn dirgrynu i fyny ac i lawr ar ongl sgwar i gyfeirio teithio'r don. So dyma chi enghraifft fel dyn ni'n gwybod yn barod o don ar draws. Fodd bynnag, be dwi eisiau i chi wneud ydy i ganolbwyntio ar un o'r cylchoedd yn y don yma, ag dwi eisiau chi i sylwi faint mae o yn dadleoli o'r pwynt canol. A ydych chi'n gallu gweld ar ryw adeg neu gilydd, mae y cylchoedd yma, maen nhw'n dadleoli o'r canol lawr i'r gwaelod, a wedyn nôl i'r canol, a wedyn fyny i'r brig ac yn ôl. Os ydych chi wedyn yn edrych ar gylch gwahanol, y gwir ydy, os ydych chi'n edrych ar unrhyw un o'r cylchoedd yn y don yma, ar ryw adeg penodol neu gilydd, newch chi sylweddoli bod pob un ohonyn nhw yn dadleoli un yn yr un maint. Mae gennym nhw gyd yr un dadleolid mwyaf, ac o ganlyniad, un o'r pethau i gofio, i bod yn digwydd ar y degau gwahanol, mae pob un o'r pwyntiau ar y cyfrwng mewn ton gynyddol efo union yr un osgled. Hynny yw, mae dadleolid mwyaf pob un ohonyn nhw union yr un fath. Rhywbeth arall i ni i fanteisio ar y cyfle i edrych arno fo yma hefyd ydy, os ydych chi eto yn canolbwyntio gen i ddeud ar y dot gwyn sydd gennym ni yn y canol yma, a wedyn os ydych chi'n edrych ar y dot pellaf ar
y dde, so y dot gwyn ag y dot sydd fwyaf pell tuag at yr ochr dde, sef pellaf o'r llaw, a jyst canolbwyntiwch ar y ddau dot yna, sef y dot gwyn ac y dot sydd fwyaf pellaf i'r dde. Newch chi sylweddoli bod y ddau ohonyn nhw yn symud yn berffaith mewn gwedd, in phase or in sync. Okay? Hynny yw, mae'r ddau ohonyn nhw yn symud i fyny ac i lawr union yr un pryd. Mae hwn yn golygu felly bod y ddau bwynt yna, maen nhw mewn gwedd. Fodd bynnag, mae pob un pwynt arall rhwng y dot gwyn ag y dot coch, maen nhw gyd yn symud i fyny ac i lawr ar adegau ychydig bach yn wahanol. Hynny yw, maen nhw allan o wedd. Felly, rhywbeth arall i ystyried yn ogystal ag y ffaith bod pob un pwynt ar don gynyddol efo un yn yr un osgled ar ryw adeg neu gilydd. Mae'n rhaid i ni hefyd fod yn ymwybodol bod pob un pwynt heblaw pwyntiau sydd union tonfedd ar wahân, mae pob un pwynt ar don gynyddol, maen nhw allan o wedd. Os dyn ni'n cymharu hynny efo ton unfan, mae'n ei dipyn o wahaniaethau yma. Y gwahaniaeth gyntaf ydy, os ydych chi yn edrych ar leoliadau pob un o'r dotiau coch o tro hwn, mae nhw yn cynrychioli nodau, y nodes ar y don unfan. Y pwyntiau lle mae gennym ni ymyriant dinistriol parhaus a felly dadleoliad o 0. Nawr, os ydych chi yn edrych ar bob un pwynt rhwng dau nod cyfagos, i bod nhw yn osgiliadu gydag osgledau gwahanol, newch chi sylweddoli bod nhw gyd yn symud i fyny ac i lawr yn berffaith gyda'i gilydd. So, gan i ddeud, enghraifft, os dyn ni yn cymharu, gan i ddeud, y nod, os dyn ni'n edrych ar bob un pwynt rhwng y nod yna, ag y nod, yr ail nod yma, fe welwch chi bod pob un o'r pwyntiau ar llinyn D rhwng y ddwy nod yna, maen nhw gyd yn symud i fyny ac i lawr ar un yn yr un pryd. So felly mae pob un pwynt ar don unfan rhwng dau nod cyfagos, maen nhw o hyd mewn gwedd. Pan dyn ni wedyn yn edrych ar yr osgled, nad ydyn ni'n cofio yn y don gynyddol, mi oedd pob un pwynt ar y don gynyddol efo un yn yr un osgled ar ryw adeg neu gilydd. Ond ewch chi weld yma, mewn ton gynyddol, mewn ton unfan, mae pob un nod, fel dyn ni'n gweld yma, mae nhw efo osgled sydd o hyd yn 0. Os ydych chi wedyn yn edrych ar bob un pwynt rhwng nod ag antinod cyfagos, neu chi weld bod pob un o'r pwyntiau yna, mae gennym nhw gyd dadleoliadau mwyaf gwahanol. So felly, yn gwahanol i don gynyddol, lle mae pob un pwynt efo un yn yr un osgled, mae pob un pwynt rhwng nod ag antinod cyfagos mewn ton unfan yn wahanol. Felly, cwestiwn sy'n cael ei ofyn yn aml mewn papur arholiad ydy i chi wahaniaethu rhwng tonnau cynyddol a thonnau unfan. Wel, dyma chi y 3 brif gwahaniaeth. Mewn ton gynyddol, mae'r egni yn trosglwyddo o'r ffynhonnell a dydy'r ton byth yn dychwelyd. Ond mewn ton unfan, mae'r egni wedi cael ei gyfyngu rhwng y ffynhonnell sydd yn cynhyrchu tonnau ag y rhwystr sydd yn gyfrifol am adlewyrchu y tonnau. Mewn ton gynyddol, mae'r osgled pob pwynt ar hyd y cyfrwng yn hafal, fel wnaethon ni weld yn yr animeiddio gyntaf. Fodd bynnag mewn ton unfan, mae'r osgled yn 0 yn y nodau, mae wedi werth fwyaf yn yr antinodau, a yn bwysicach na hynny, mae osgled pob pwynt rhwng nod ag antinod cyfagos yn wahanol. Ac yn olaf wedyn, mewn ton gynyddol, mae pob pwynt ar hyd y don allan o wedd, heblaw am bwyntiau sydd nifer gyfan o donfeddi ar wahân. Nathon ni weld y dot gwyn ac y dot coch pellaf, mi oedden nhw mewn gwedd gan ei bod nhw yn union tonfedd ar wahân. Fodd bynnag mewn ton unfan, mae pob un pwynt rhwng dau nod cyfagos mewn gwedd gyda'i gilydd. A mae'n bwysig i chi gofio y 3 pwynt bwled yma ar gyfer eich arholiad. Dyma chi gwestiwn o bapur 12 2023, ag mi oedd o yn trafod tonnau cynyddol. Okay? A mae'n gofyn i chi esbonio sut mae ton unfan yn ffurfio a hefyd i chi ddisgrifio y pethau sydd yn debyg ac sy'n wahanol rhwng tonnau unfan a tonnau cynyddol.
Wel, yn y paragraff gyntaf yma, dwi wedi trio ymdrechu i drafod sut mae tonnau unfan yn ffurfio. A dwi wedi dweud, pan fydd ton gynyddol yn taro rhwystyr, bydd o'n adlewyrchu, a felly ydych chi'n cael 2 don o un yr un tonfedd ag yr un osgled yn symud i gyfeiriad y dirgroes, a felly maen nhw yn ymyru ei gilydd. Mae'n bwysig bod ni'n sôn bod y 2 don yma sydd yn ymyru o un yn yr un tonfedd ac un yn yr un osgled. Mewn rhai ardaloedd, ydych chi'n mynd i gael ymyriant dinistriol, a dyn ni'n adnabod nhw fel y nodau, a ydych chi'n mynd i gael ymyriant adeiladol mewn marau eraill, a dyn ni'n adnabod nhw fel yr antinodau. A mae o jyst yn pwynt ychwanegol i gofio bod y pellter rhwng un nod ac antinod ydy chwarter tonfedd, neu bod y pellter rhwng 2 nod cyfagos yn cyfateb i hanner tonfedd. Un tebygrwydd rhwng tonnau cynyddol a tonnau unfan ydy bod y 2 don yn mynd i fod o un yn yr un amleth, ond mae yna nifer fawr o wahaniaethau rhwng nhw fel dyn ni newydd amlinellu ar rhyw 2 sleid yn ôl. Y pwynt gyntaf ydy bod dim ond pwyntio sydd nifer gyfan o donfeddi ar wahân mewn ton gynyddol sydd mewn gweidd, ond mae pob pwynt rhwng 2 nod mewn ton unfan mewn perffaith gweidd gyda'i gilydd. Yn ail wedyn, bod osgled pob pwynt ar hyd ton gynyddol yn hafal, bod o'n digwydd ar adegau gwahanol, ond ych chi gofio rhwng un nod ag yr antinod agosaf, mae osgled pob un pwynt ar don unfan yn wahanol, ac yn olaf o ran trosglwyddo egni, mae egni yn cael ei drosglwyddo allan o don gynyddol a dydi o byth yn dychwelyd, ond mae egni yn cael ei gyfyngu rhwng ffynhonnell a rhwystyr mewn ton unfan. Y peth nesaf i ni drafod ydy ymyriant o 2 ffynhonnell. Nawr, pan ydych chi'n cael 2 don yn ffurfio o 2 ffynhonnell tonnau, a bod y tonnau yma, bod y ffynhonnellau yma, yn ffynhonnellau sydd yn gydlynol, dyn ni yn mynd i gael patrwm ymyriant sefydlog yn ffurfio. A mae hwn yn wir ar gyfer unrhyw donau, boed hynny'n tonnau sain, golau gweladwy, microdonau, tonnau ar arwyneb dŵr ac yn y blaen. A mae hwn yn gyfle i ni drafod bod ffynhonnellau cydlynol yn ffynhonnellau lle mae ganddyn nhw yr un amledd a maen nhw'n parhau mewn gweidd. Mae hwn yn golygu bydd yna wahaniaeth gweidd cyson o hyd rhwng unrhyw ffynhonnellau sydd yn gydlynol. Dyma chi esiampl o batrwm ymyriant mewn tonnau dŵr, a dyn ni'n gallu gweld bob yn ail ar hwn bod ni'n cael man yma o ymyriant dinistriol, wedyn ymyriant adeiladol, wedyn dinistriol, wedyn adeiladol ac yn y blaen. Mae'r un peth yn wir efo 2 ffynhonnell o donau sain. Mae hwn yn gyfle i nodi bod y generadur signal yn bwydo signal ar gyfer y 2 seinydd, i sicrhau bod y 2 seinydd yn gydlynol gyda'i gilydd, a mae hwnna wedyn yn mynd i arwain at ymyriant adeiladol a dinistriol bob yn ail, a dyn ni'n gallu gweld hynny os ydych chi'n defnyddio microffon i ganfod y tonnau sain, dych chi'n mynd i gweld bod ni'n mynd i gael sain cryf a sain tawel bob yn ail. Mae'r un peth wedyn yn wir hefyd os ydych chi'n gyrru golau laser sydd yn golau cydlynol o un yn yr un tonfedd, golau monochromatig, trwy 2 hollt, dyn ni'n mynd i gael tonnau diffreithio yn y 2 hollt fel dyn ni'n gweld yn y 2 le yma. A wedyn pan maen nhw yn diffreithio, maen nhw wedyn yn mynd i gorlapio i gilydd, a dyn ni wedyn yn mynd i gael patrwm ymyriant adeiladol a dinistriol bob yn ail. Pan ydych chi wedyn yn tywynnu'r golau ar sgrin, be ydych chi'n mynd i weld ydy ydych chi'n mynd i gael mannau lle mae gennym ni golau yn llachar, dyna lle gennych chi ymyriant adeiladol, a ydych chi'n mynd i gael mannau o dywyllwch, a mae hwnna yn cyfateb i'r mannau lle mae gennych chi ymyriant dinistriol efo'r golau. Ac mae gennym ni, dyn ni'n gweld ar y gwaelod yma, dyn ni'n gweld y patrwm sydd yn ymddangos fel nifer o dotiau golau a wedyn bach o dywyllwch rhwngddyn nhw. Hwnnw ydy y patrwm disgwyliedig ar gyfer ffynhonnell ddwbl efo golau gweladwy.
Mae'r eglurhad dros rheswm pam ein bod ni'n cael ymyriant adeiladol ac ymyriant dinistriol bob yn ail. Yn y llun yma ar y chwith, da ni'n gallu gweld bod pwynt P mae o ar hyd yr echel ganolig rhwng y ddwy hollt, S1 ac S2, a felly i drafeilio i'r tonnau trafeilio o S1 neu S2 tuag at bwynt P, maen nhw yn trafeilio un yn yr un pellter. Mae'r ddwy don, ydych chi'n gweld ar y chwith, yn trafeilio un yn yr un pellter i gyrraedd pwynt P. So pan maen nhw'n cyrraedd pwynt P, maen nhw yn cyrraedd mewn gwedd, in phase, a felly ydych chi'n mynd i gael ymyriant adeiladol. Dwi wedi sgwennu uwchben y sleid ar y chwith, bod gennym ni wahaniaeth llwybr o 0. Hynny yw, does yna ddim gwahaniaeth pellter o gwbl rhwng y tonnau yn trafeilio o S1 neu S2 i bwynt P. Fodd bynnag, os ydym ni'n edrych rwan ar y llun ar y dde, da ni'n gallu gweld bod pwynt P wedi disgyn yn is o dan y pwynt canol, ac o ganlyniad rwan, mae'r ton sydd yn trafeilio o holl S1 gorfod trafeilio yn bellach i gyrraedd pwynt P, sy'n golygu os di'r tonnau yn gadael S1 ac S2 ar un yn yr un pryd, mae'r ton o S2 yn mynd i gyrraedd pwynt P cyn y don sydd yn trafeilio o S1, a felly mae'r ton o S1 yn mynd i fod ychydig bach ar ei holi. Os dyn ni'n edrych yn y rhan yma lawr y gwaelod, da ni'n gallu gweld pan mae'r tonnau yn cyrraedd pwynt P fama, mae un o'r tonnau yn trafeilio ar ei fyny, mae'n dadleoli tuag ei fyny, lle mae'r llall yn dadleoli tuag ei lawr. Ac o ganlyniad, mae'r ddwy don yn mynd i ganslo. Da ni'n mynd i gael ymyriant dinistriol fan'na, ac yn achos tonnau golau, fysa hwnna wedyn yn ardal y dywyllwch, lle yn fama, gan bod y ddwy don yn cyrraedd mewn gwedd, a maen nhw'n dadleoli fyny ac i lawr gyda'i gilydd, da ni'n mynd i gael ymyriant adeiladol, a fysa hwnnw yn ymddangos fel pwynt llachar o olau. Os ydym ni wedyn yn parhau ac yn symud yn bellach o'r pwynt canol, da chi'n gallu gweld yn yr ail un fama, mae'r ton fama, mae gennych chi y ton lawr y gwaelod o'r holl fan hyn lawr y gwaelod, mae hwnnw wedi gofod trafeilio gymaint yn bellach i gyrraedd y pwynt fyny ar y sgrin, fel bod o un tonfedd gyfan y tu ôl i'r don sydd yn cael ei ryddhau o'r holl top yn y fan hyn, ac o ganlyniad, gan ei fod o un tomydd gyfan ar ei holi, pan mae'r ddwy don yn cwrdd yn y pwynt yma, da ni'n gallu gwybod y ddau yn dadleoli tuag i fyny ar un yn yr un pryd, a felly gewch chi'n ymyriant adeiladol unwaith eto. Mae'r gwahaniaeth llwybr yma wrth gwrs yn un tonfedd. A mae'n cael ei amlygu'n dda fama. Da ni'n gallu gweld bod y ddwy don yma sydd yn cyrraedd y pwynt ychydig bach is lawr. Mae un ohonyn nhw yn hanner tonfedd. Mae'n ei wahaniaeth llwybr o hanner tonfedd fama. A felly da chi'n gallu gweld bod un o'r tonnau sef yr un yma yn dadleoli fyny. Mae'r un yma yn dadleoli lawr, a felly gewch chi ymyriant dinistriol. Dyma chi esiampl bach da, da ni'n gallu gweld os di'r gwahaniaeth llwybr rhwng y naill ton a'r llall yn hanner tonfedd, neu'n un y hanner tonfedd, neu dau y hanner tonfedd, neu nifer gyfan o hanner tonfeddi o wahaniaeth llwybr, da chi o hyd yn mynd i gael ymyriant dinistriol, because mi fydd un o'r tonnau yn dadleoli fyny ac y llall yn dadleoli tuag i lawr. Felly maen nhw'n canslo i gyda allan yn berffaith. Felly'r eglurhad dros ymyriant adeiladol ydy pan mae tonnau o ddwy ffynhonnell yn cyrraedd canfodydd gyda gwahaniaeth llwybr o 0, 1 tonfedd, 2 donfedd, 3 tonfedd, 4 tonfedd, neu nifer gyfan o donfeddi ar wahân. Maen nhw yn cyrraedd y sgrin neu'r canfodydd mewn gwedd, a felly cewch chi ymyriant dinistriol. Ymyriant adeiladol, sori. Ond pan mae gennych chi wedyn pan mae gennych chi gwahaniaeth llwybr o hanner tonfedd, neu o 1 a hanner tonfedd, neu 2 a hanner tonfedd, neu 3 a hanner tonfedd, ac yn y blaen. Mae'n golygu pan mae'r ddwy don yn cyrraedd y canfodydd, mae'r naill yn mynd i ganslo o'r llall allan, a ydych chi'n mynd i gael ymyriant dinistriol gan bod y ddau yn cyrraedd yn gwrthwedd. Maen nhw'n gwbl allan o wedd gyda'i gilydd, ac o ganlyniad fysa hwnna wedyn yn arwain at ymyriant dinistriol. Nawr, mae arbrawf holl dwbl Young, sef yr arbrawf
sydd yn ymwneud efo gyrru golau trwy ddwy holl, fel ei fod o yn gyntaf yn diffreithio, a wedyn yn ymyru yn adeiladol ac yn ddinistriol bob yn ail. Mae hwn yn hanesyddol yn arwydd y cawl yr arbrawf yma. Gafodd ei gyflawni gan Young yn y flwyddyn 1811, a mae o'n arwydd y cawl oherwydd hwn oedd yr arbrawf nath awgrymu'n gryf i ni bod golau yn Tonnau. Oherwydd os di golau yn llwyddo i ddifreithio a bod golau yn llwyddo i ymyru yn adeiladol ac yn ddinistriol, mae'n rhaid felly bod golau yn enghraifft o don. Dyna ni'n gwybod yn ddiweddarach bod yr effaith ffosfodranol i raddau wedi gwrthbrofi hynny ac yn awgrymu bod golau weithiau yn ymddwyn mwy fel grynynnau, ond mae hwnna i'w astudio mewn testyn gwahanol. Reit, yr hafaliad ar gyfer ffynonellau dwbl, boed o yn ffynonellau o ddwy seinydd yn rhyddhau tonnau sain, neu dwy ffynonell o golau, neu dwy ffynonell o microdonau, beth bynnag ydy'r ddwy fath o don, dyma ydy yr hafaliad dych chi eisiau bod yn ymwybodol ohono fo ar gyfer eich arholiad. Okay? Os ydych chi'n gweld cwestiwn arholiad sydd yn ymwneud efo ffynonell dwbl, dych chi o hyd yn troi at yr hafaliad lambda yn hafelu a dros dy. Nawr lambda wrth gwrs ydy tonfedd y golau sydd yn ymyru, a ydy'r pellter rhwng y ddwy ffynonell, enghraifft y pellter rhwng dwy seinydd neu rhwng dwy hollt mewn ffynonell dwbl. Ydy'r pellter rhwng y pwyntiau o ymyriad adeiladol ar sgrin neu ar hyd microffon, neu all fod hefyd y pellter rhwng un pwynt ymyriad dinistriol ac yn nesaf, a dy, y llythyrin dy mawr, hwn ydy'r pellter rhwng ffynonell dwbl ag y man canfod, enghraifft y sgrin, yn achos tonnau golau. Sylwch bod pob un o'r rhain yn enghreifftiau o bellterau, a felly y peth saffaf i wneud mewn papur arholiad ydy trosi pob un o'r gwerthoedd yma, boed hynny o milimetrau neu micrometrau, a cael nhw i gyd i mewn i fetrau. Reit, dyma chi gwestiwn o bapur 12 2024, a mae'n dweud yn y cyd-osodiad holl dwbl isod, mae canol y ddau eddi disglair, two bright fringes, 2.2 mm ar wahân, a mae'n ei 0.45 mm rhwng canol yr holl S1 a chanol holl S2, ac mae rhain yn gweithredu fel ffynonellau cydwedd. Hynny yw, maen nhw'n gydlynol. Nawr, mae gennym ni'r echalu'n ganolig, a dyn ni'n gweld bod yna eddi. Mae'n ei bright fringe yn y canol oherwydd y gwahaniaeth llwybr o dim, a mae hwn yn dangos i ni, mae'r diagram yn dangos i ni bod pellter rhwng un pwynt o ymyriad adeiladol ac yn nesaf ydy 2.2 mm, a dyn ni'n adnabod hwnnw fel llythyren yn ein hafaliad lambda yn hafelu a dros dy. Mae o hefyd yn deud bod, os ni'n mynd yn ôl i fama, bod yna 0.45 mm rhwng holl S1 ac S2, so felly 0.45 mm ydy bwlch rhwng ein dwy ffynhonnell, a felly hwn ydy'r llythyren A. Sylwch bod y ddau yn yma milimetrau, a felly bydd yn bwysig i ni i drosi nhw i mewn i fetrau maes o law, a dyn ni'n gallu gweld yma 1.8 metr ydy y pellter rhwng y ddwy ffynhonnell yn gyffredinol, ag y man canfod enghraifft y sgrin sydd gennym ni yn y fan hyn. Felly 1.8 metr, hwnnw ydy y llythyren dy mawr. Felly pan mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn i ni i esbonio'r rôl diffreithiant o ran yn cynhyrchu patrymeddiau, wel, rôl diffreithiant ydy'r ffaith bod golau pan mae o yn cael ei gorfodi i fynd trwy yr holltau S1 ac S2, os ydych chi'n gyrru tonnau trwy hollt, yn amlwg wedyn mae'r golau yn mynd i ddifreithio, mae'n mynd i wasgaru, ac os ydyn gwasgaru, mi fydd o wedyn yn dechrau ymyru i gilydd, bod hynny yn adeiladol neu yn dinistriol. A wedyn, mae gennym ni gyfrifiad i wneud yn defnyddio'r hafaliad lambda yn hafelu a dros dy, fel dwi wedi trafod eisoes, a ydy 0.45 mm, so felly dyn ni angen trosi hynny i 0.45 times 10 i'r pwyr minus 3 metr. Ydy 2.2 times 10 i'r minus 3 metr, gan fod nhw'n 2.2 mm, a dyn ni'n cadw
i fod yn 1.8 metr fel o blaen. Ac os ydym ni'n neud hynny, dyn ni'n cael bod tonfedd y golau yn 550 nanometer. A dyn ni'n gwybod bod hwnna yn gynrychiadol gan ei fod o yn y rhanbarth gweladwy rhwng 400 a 700 nanometer. Boed yma yn dweud, i ni ddefnyddio ein ateb i A rhan 2, i ni ddarganfod y gwahaniaeth llwybr S2P i S1P, gan roi eich rhesymu. Wel, os ydym ni'n edrych lle mae pwynt P, da ni'n gallu gweld bod pwynt P mae o trydydd pwynt o'r canol. So, da ni'n gwybod yn y pwynt canol, fydd gennym ni ymyrriant adeiladol fanne am bod yna gwahaniaeth llwybr o dim. Yn yr ail, yn y pwynt nesaf i fyny, mae hwnna yn yr ail un fama, neu yn yr ail eddi fanne, fysa hwnna yn yn yr eddi gyntaf, mae hwnna yn golygu bod yna gwahaniaeth llwybr o 1 tonfedd rhwng y ddwy don. Yn yr eddi dwi'n cylchu fanne, mi fysa yna gwahaniaeth llwybr o 2 tonfedd, a wedyn gan fod eddi P, mae o y trydydd eddi i fyny o'r pwynt canol, sydd yn awgrymu mae'r gwahaniaeth llwybr rhwng S1 a P ag S2 a P yn 3 tonfedd. Hynny yw, gan fod don sydd yn dod allan o S2 gofod trafeilio yn bellach i gyrraedd pwynt P, dyn ni, fel efo'n trafodaeth dyn ni newydd gael, mae'n rhaid bod y don o S2 wedi gofod trafeilio 3 tonfedd gyfan o bellter ychwanegol i gyrraedd pwynt P. Nawr, gan ein bod ni yn barod wedi cyfrifo y tonfedd i fod yn 550 nanometer, dyn ni'n gwybod mi fydd y gwahaniaeth llwybr yn syml yn 3 lliosi efo'r tonfedd. So 3 lliosi efo'r 550 nanometer i fod yn hafal i 1650 nanometer. Y peth olaf i ni drafod rwan ydy gratyn diffreithiant. Os di cwestiwn yn gofyn i chi ddisgrifio be ydy gratyn diffreithiant, da chi eisiau deud i fod o yn rhywbeth neu'n gwrthrych sydd yn cynnwys nifer o stribedi triloiw a di-draidd bob yn ail. Meddylwch amdano fo fel holl dwbl, ond yn hytrach na cael 2 holl, da ni'n cael llawer iawn ohonyn nhw, pob un yn agos iawn at ei gilydd. Pan da ni'n gyrru golau laser trwy gratyn diffreithiant, mi fydd y golau laser trwy bob un o'r holltau yn diffreithio, felly yn gwasgaru ac yn ymyrru ei gilydd ar union yr un pryd. Ac am gennym ni rwan dim ond 2, ond nifer fawr iawn o donau yn gorlapio. Mae'r ymyriant yn dueddol o fod ar hap rhyw lawer, a felly'n ymyriant dinistriol. Fodd bynnag, da chi'n mynd i gael rhai pwyntiau ar onglau penodol iawn, lle mae'r golau o bob un o'r pwyntiau neu bob un o'r holltau yn ymyrru yn adeiladol, a felly fe gewch chi pwynt disglair a chlir iawn ar yr onglau penodol yna, fel o'n ni weld mewn munud. A dwi'n dweud yma gan bod y tebygolwydd y gael ymyriant adeiladol yn llai, bydd yna llai o ran niferoedd o bwyntiau ymyriant adeiladol, a felly maen nhw'n dueddol o fod yn bellach o wahân os ydych chi yn trio eu canfod nhw ar sgrin. A jyst fel ffordd o gymharu, os ydych chi'n edrych ar y llun top lle mae'n deud double slit pattern, newch chi weld efo ffynonell dwbl, mae'r pwyntiau'n dueddol o fod yn agos at ei gilydd, fodd bynnag yn y llun ar y gwaelod efo gratyn diffreithiant, newch chi weld bod y pwyntiau ymyriant adeiladol yn llawer mwy gwasgar. Yr eglurhad dros hyn, so yn y gratyn diffreithiant yma, dwi'n dangos dim ond 5 o holltau. Y gwir ydy, dyn ni'n gwybod mae'n ei llawer mwy na hynny, ond fe welwch chi ar ryw ongl benodol, mae hwnna'n edrych tua 30 gradd yn yr enghraifft yma o'i gymharu efo'r echel ganolig. Hwnna tua 30 gradd. Newch chi weld bod pob un o'r mae'r don yn amlwg yn yr holl top yma. Mae hwn yn mynd i gyrraedd rhyw bwynt ar y sgrin fyny yn y top yn gynt, ond wedyn mae ail don wedyn di gadael yr ail holl, wedyn mae gennych chi drydydd ton yn gadael y trydydd ac yn y blaen, a ydych chi'n gallu gweld, mae'n linellau du yma i helpu chi i weld, ond mae'r don sydd yn trafeilio o'r holl gwaelod yn trafeilio 1 tonfedd gyfan yn ychwanegol, a felly fydd o mewn gwedd efo y
y tonnau sydd yn gadael y pedwerydd holl, a mae hwn wedyn yn ei dro yn trafeilio 1 tonfedd gyfan yn ychwanegol na'r ton o'r trydydd holl. A felly mae'r un peth yn ailadrodd sawl gwaith, felly mae pob un o'r 5 ton yna ydych chi'n gweld, maen nhw gyd yn berffaith mewn gwedd, a felly maen nhw gyd yn ymyrryn adeiladol ar yr ongl penodol yna. O ran y mathemateg, oherwydd maen nhw yn disgwyl i chi gallu deillio yr afalyd yma, os dyn ni yn edrych ar hwnna fel un o'r holltau o blith nifer mewn grasyn diffeithiant a hwn fel y nesaf, os dyn ni'n galw y pellter rhwng un bwlch neu un holl ar nesaf yn dy bach, fel dyn ni newydd weld, fysa trefn un grasyn diffeithiant, fel dyn ni newydd weld, fysa neu gwahaniaeth llwybr yma o 1 tonfedd gyfan rhwng y don sydd yn trafeilio o'r holl gwaelod o'i gymharu efo'r holl top. Ond fysa nhw'n golygu bod y ddwy don yma yn symud mewn gwedd gyda'i gilydd, a fysa chi yn cael ymwiriant adeiladol ar yr ongl theta penodol yna. O ran, a felly, dyn ni'n gallu gweld, os dyn ni'n edrych ar triniaeth mathemategol, y triongl sydd yn ffurfio fan hyn, dyn ni'n gallu gweld bod y pellter o un holl draw i'r un gwaelod ydy hypotenuse y triongl, a felly, a hefyd bod y tonfedd fama yn cyfateb i ochr cyferbyn y triongl, a felly mae gen ni ffwythiant sin, so felly mae sin theta ydy cyferbyn dros hypotenuse, neu yn yr achlysur yma, y tonfedd rhannu gyda dy, a felly fysa gennym ni d sin theta yn hafel i'r tonfedd. Ar gyfer diffeithiau'n trefn 2, sef yr ail bwynt o ymwiriant adeiladol o'r pwynt canol, fysa hwnna wedyn yn digwydd ar ongl llawer uwch, lle fysa bob un ton wedyn efo gwahaniaeth llwybr o 2 donfedd. Fodd bynnag, gan fod yn nifer gyfan o donfeddi, ar yr ail ongl benodol yna, mi fysa'r tonnau oll yn cyrraedd y sgrin eto mewn gwedd, a fe gewch chi ymwiriant adeiladol. Felly, y tro hwn, yn yr ail ongl dwi wedi galw yn theta 2, mae gennym ni y gwahaniaeth llwybr rwan, a felly ochr cyferbyn y triongl, lle hwn ydy yr ongl theta hefyd. Okay? 2 lambda rwan ydy yr ochr cyferbyn, a dy, unwaith eto, ydy'r bwlch rhwng un pwynt o un holl, i'r nesaf, a felly hwnnw eto am yr ail dro ydy ochr hypotenuse y triongl. Felly sin theta unwaith eto ydy hypotenuse, ydy cyferbyn dros yr hypotenuse, a felly y tro hwn d sin theta ydy 2 lambda. Okay? A mae'r rhif 2 yna yn golygu bod o'n trefn 2, neu yr ail bwynt o ganol y patrwm grasyn diffeithiant, oherwydd mae o'n cael ei greu oherwydd gwahaniaeth llwybr o 2 donfedd o'r tonnau sydd yn trafeilio neu'n diffeithio o bob un o'r holltau. Felly be welwch chi yn gyffredinol, os dyn ni'n camu allan ac yn zoomio allan ar hwn, fe welwch chi ar hyd pwynt neu'r echel ganolig, dych chi yn mynd i gael n yn hafel i dim, dych chi'n mynd i gael trefn 0, lle mae'r gwahaniaeth llwybr sy'n cael ei deithio gan bob un ton o bob un holl yn y grasyn diffeithiant yn 0. Ac fe gewch chi pwynt neu y pwyntiau wedyn y naill ochr ar llall yn gymesur i'r pwynt canol yn ymwiriant adeiladol trefn 1 oherwydd gwahaniaeth llwybr o 1 tonfedd, a wedyn gewch chi pwynt ymwiriant adeiladol nesaf, sef trefn 2 sy'n cael ei gynrychioli yma fel n yn hafel i 2 ac yn y blaen. A mae yna derfyn amlwg i'r nifer o onglau fedrwch chi llwyddo i gael ymwiriant adeiladol nes bod chi'n rhedeg allan o ongl, ac yr ongl fwyaf fedrith theta bod ydy 90 gradd, oherwydd os ydych chi'n mynd i weld rhywbeth ar y sgrin, mae o'n amhosib i'r ongl theta yna, sef yr ongl o'r echelin ganolig, fod yn fwy na 90 gradd, ond mwy ar hynny maes o law.
Reit, hafalu grasen diffreithiant. Os ydych chi'n gweld cwestiwn sydd yn ymwneud efo grasen diffreithiant, ydych chi'n mynd yn syth at yr afalu dyn ni newydd brofi, sef d sin theta yn hafalu n lambda. Cofiwch mai d ydy'r bwlch rhwng holltau'r grasen diffreithiant, a mae hwnnw yn dieddol o fod yn rhif bach iawn iawn. Dyn ni'n sôn fel arfer ychydig o micrometrau. Theta ydy'r ongl rhwng y patrwm diffreithiant ag ychelin. N ydy trefn y diffreithiant, bod hwnny'n trefn 1 neu trefn 2 neu trefn 3. A lambda ydy tonfedd y golau dan sylw. Reit, i gyfrifo'r drefn fwyaf, fel dwi'n newydd ddeud, yr ongl fwyaf fedrith theta bod ydy 90 gradd. So os dyn ni'n rhoi d sin theta yn hafalu n lambda a rhoi theta yn hafalu 90 gradd, gan ein bod ni'n gwybod bod sin 90 gradd ydy 1, dyn ni felly yn gallu symleidd yr afaliad i d yn hafalu n lambda, a felly n max, sef y drefn fwyaf fedrwn ni gael, ydy d, sef y bwlch rhwng yr holltau, rhannu efo'r tonfedd. Os dyn ni'n cyfrifo d dros lambda i fod yn 2.9 enghraifft, cofiwch mae'n rhaid i n fod yn gyfanrif, dych chi ddim yn talgrynnu fyny i 3, because fysa n yn hafalu 3 yn digwydd ar ongl sydd uwch ben 90 gradd. So hyd yn oed os ydych chi'n cyfrifo d dros lambda i fod yn 2.9, rhaid chi dalgrynnu lawr a fysa n max yn hafalu 2. Dyn ni'n gallu gweld yr effaith o hwn yn y fan hyn. Felly, ar y top, mae gennym ni golau glas efo tonfedd o tua 150 nanometer. Yn yr ail, mae gennym ni wedyn golau gwyrdd efo tonfedd o tua 550 nanometer, ac ar y gwaelod, dyn ni efo golau coch efo tonfedd o gwmpas 650 nanometer. A dyn ni'n gallu gweld, os dyn ni'n gyrru'r golau o lliwiau yma trwy grasen diffreithiant efo d cyson, yna dyn ni'n gallu gweld bod y patrwm ar gyfer y golau coch ychydig bach yn fwy gwasgar am bod y tonfedd yn fwy, a mae hwn yn golygu bod gwerth n max, sef y drefn fwyaf o ddifreithiant, dipyn yn llai nag ydi o enghraifft ar gyfer y golau glas. Wedyn, y peth olaf i ni drafod ydy i gyfrifo y nifer fwyaf o weddiau llachar fe welwch chi ar y sgrin. Dyn ni'n defnyddio'r afaliad 2n max plus 1. So dyn ni'n gallu gweld, os dyn ni'n mynd yn ôl hwylustod i'r sleid yma, dyn ni'n gallu gweld bod ni efo n max, gan i ddweud bod n max fama ydy 2, hynny yw bod o ddim yn bosib i ni gael trefn 3. Dyn ni'n gallu gweld os n max ydy 2, mae hwnna wedyn yn golygu dyn ni'n cael 1, 2, 3, 4 a 5 o weddiau llachar pan mae n max yn hafalu 2. So felly y ffordd orau o ystyried o ydy, dych chi'n mynd i gael, be bynnag dych chi'n cyfrifo n max i fod, dych chi'n mynd i gael y nifer hynny o weddiau llachar ar un ochr o'r echel ganolig. Dych chi'n mynd i gael yr un nifer o weddiau llachar ar ochr gyferbyn ar echelin ganolig oherwydd cymesuredd, plus yr un eddi llachar dych chi'n mynd i gael yn y canol, lle mae gennych chi trefn 0. Felly dyna o ble daw yr afaliad 2n max plus 1 i gyfrifo'r nifer o weddiau llachar os dych chi eisoes wedi cyfrifo be di gwerth y trefn fwyaf n max. Reit, mae golau efo tonfedd o 590 nanometer yn taro grasen diffreithiant plan yn normal, a mae'r holltau'r gratin 2000 nanometer ar wahân. So, o'r hafaliad, dyn ni'n gwybod 2000 nanometer ydy gwerth dy, sef y bwlch rhwng un holl ag y nesaf. Tonfedd y golau yn y cwestiwn yma di 590, a mae o'n gofyn i ni gyfrifo ar ba ongl, dyn ni'n cael trefn 3 o'r grasen diffreithiant. So, dyn ni'n defnyddio d sin theta yn hafalu n lambda, ail drefnu fo i gael yr ongl ydy sin minus 1 o n lambda dros d. Dyn ni'n gwybod yn y cwestiwn yma, dyn ni'n efo trefn 3 dan sylw. Dyn ni'n gwybod y tonfedd ydy 590 times d gyda minus 9 metr, so 590 nanometer, a dwi wedi trosi yr bwlch rhwng holltau'r grasen diffreithiant i mewn i fetrau trwy liosi efo 10 i'r pwyr y minus 9 ar gyfer nanometers. A mae hwn yn rhoi ni ongl o 62
0.25 gradd. Hwn gyda llaw ydy cwestiwn uned 2 o 2022. Wedyn, yn y cwestiwn nesaf, mae'n deud, mae'r diagram yn dangos golau yn dod allan ar yr ongl hon o'r ddwy holl gyfagos yn y gratin, a mae'n gofyn i ni gyfrifo beth i gwerth X. Wel, pan wnaethon ni brofi'r ofaliad ar gyfer gratin diffreithiant, os dyn ni'n sôn am drefn 3, dyn ni'n gwybod mi fydd yna gwahaniaeth llwybr i bob un o'r tonnau sydd yn diffreithio o bob holl o 3 tonfedd, ac o ganlyniad gan bod y tonfedd ydy 590 nanometr, a dyn ni'n gwybod bod X yn cyfateb i wahaniaeth llwybr o 3 tonfedd, yna dyn ni'n lluosi 590 efo 3 i gael gwahaniaeth llwybr X o 1770 nanometr. A wedyn, i orffen, rhowch ddau reswm pam byddai disgwyl i gratin diffreithio'n rhoi gwerth mwy trach gywir ar gyfer y donfedd na'r dull holl dwbl. Wel, y ffordd orau o egluro hwn ydy, os dyn ni yn defnyddio gratin diffreithiant neu yn defnyddio holl dwbl i ddod o hyd i werth ar gyfer tonfedd y golau, gan fod y pwyntiau ar gratin diffreithiant fel dyn ni'n gweld yn y llun isod yma yn llawer bellach ar wahân, a mae'r pwyntiau hunain yn llawer mwy miniog a chlir, fydd o'n golygu gewch chi ddarlleniadau a mesuriadau cywirach efo gratin diffreithiant na gewch chi efo holl dwbl. So, os ydym ni'n mynd yn ôl yn sydyn iawn at y cwestiwn, be nes i roi fel ateb i hwn ydy bod yr eddiau llachar yn fwy miniog ar gratin diffreithiant, a mae'r eddiau yn dueddol o fod yn bellach ar wahân, ac o ganlyniad, mae hwn yn golygu gewch chi darlleniadau mwy cywir pan fyddwch chi wedyn yn anelu at gyfrifo y tonfedd efo gratin diffreithiant o'i gymharu gyda holl dwbl. Reit, diolch yn fawr i chi am rando ar y fideo. Os ydych chi'n gwylio'r fideo hwn ar eich ffôn, ewch i'r tab adnoddau a chlicwch triwch y cwis hwn er mwyn profi eich hun ar eich dealltwriaeth o gynnwys y fideo hwn. Pob lwc i chi, a diolch yn fawr.